Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kafukafu kple akpedada dze na eƒe ŋkɔ. Dzidzɔ tɔxɛ aɖe wònye nam be míegado go le egbe ƒe ŋkeke sia me be míadzro Mawu ƒe nya la me, míakaka Mawu nya la. Eye nye ŋkɔe nye Apo Atase. Eye dzidzɔ gã aɖe wònye nam be míegado go. Ke hafi míayi nɔnɔme sia dzi ɖaa, míado gbe ɖa akɔ ɣeyiɣi sia akɔ ɖo asi na Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Mawu mavɔ, Ŋusẽkatãtɔ, dɔmenyuiwo kple amenuvela ƒe Mawu, míekafu, míedo ɖo dzi. Kafukafu kple akpedada dze na wò ŋkɔ. Fofo, dzidzɔ tɔxɛ aɖe wònye na mí be to wò amenuveve me ɖaa, Míekpɔ ŋkeke sia nu, eye ŋkeke sia nye ŋkeke yi ke míegawɔ nyati la kaka ge. Fofo ke wò ŋutɔ nyati la ɖo ge nume nam be magblɔ na wò dukɔ, ale be wò dukɔ wòakpɔ eƒe dɔyɔyɔ kple eƒe e, amenuveve, kafukafu kple akpedaɣi dzinu. Míekafu míedo ɖo dzi Fofo, akɔ míaƒe nu vɔ̃ sɔ ke mí, eye nàɖe mí ɖa le esi mí vɔ̃ la me. Le Viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa sia le. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ee, zi alesi megblɔe nenema dzidzɔ tɔxɛ aɖe wònye nam be míegado go. Egbe ɖa medi be míaƒo nu kɔ yi ɖe srɔ̃tɔwo ƒe dɔ Edɔ yi ke nye ame yi ke wonye esrɔ̃tɔwo. Xixe yi ke me míele egbe ɖaa, ezu xixe ɖe ale gbegbe be esrɔ̃ɖeɖe va nye enu yi ke va nye asixɔxɔ kple egoyiyi ƒe nu. Gake esrɔ̃ɖeɖe menye Enu wònye be abe aleke ayi ɖe nudzraƒe alo nuƒleƒe ko ne eyi ko ekpɔ nui ko ekɔ ge abe edzɔ dzi na ye ko yeƒli. Ao me nenema wònye o. Esrɔ̃ɖeɖe la ehiã bɔbɔenyenye eye Míaƒe enya yi ke ŋuti medi be míaƒo nu tso egbe la ye nye srɔ̃tɔwo ƒe dɔ. Srɔ̃tɔwo ƒe dɔa, míadze egɔme kple nyɔnuwo. Medi be maxlẽ Biblia be enuma nyati kpukpui ɖeka le Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta atɔ̃lia kpukpui blave vɔ ve la me le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nya la xlẽm le eƒe ŋkɔ me. Mi nyɔnuwo la, mibɔbɔ mia ɖokui na mia ŋutɔwo, mia srɔ̃wo abe Aƒetɔ la ene. Ee, Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta atɔ̃ kpukpui blave vɔ velia gbɔgblɔ be, Nyɔnuwo ne bɔbɔ wo ɖokui na wo ŋutɔwo hafi woabɔbɔ wo ɖokui ne wo srɔ̃wo abe ale yi ke woabɔbɔ ne aƒetɔ nene. Edze be nyɔnuwo woabɔbɔ wo ɖokui Srɔ̃tɔ ƒe dɔ yi me e be dɔ yi ke tsi míedi be míaƒo nuƒo la ŋutɔtɔe nye ɖokuibɔbɔ. Nyɔnuwo ƒe ɖokuibɔbɔ ne wo srɔ̃wo eye enu nyuie wònye be nyɔnu na aɖe esrɔ̃ eye Mawu ƒe dzodzro wònye. Zi ale si le eh, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ la me, eta evelia, eh, kpikpi blave vɔ nelia, Mawu gblɔ be, be eya ta ŋutsu dzodzo ge le etoa kple enuawo gbɔ, efoa kple dawo gbɔ eye wòyina anyi nɔ ge kple esrɔ̃a eye wo ve wo velia wo vea wo ame evea kekeŋ. Wo vea la, woazu ŋutilã ɖeka. Ke Mawu ƒe dzodzro wònye be nyɔnu kple ŋutsu wo aɖe esrɔ̃. Ke srɔ̃ɖeɖe la ehiã ɖokuibɔbɔ eye ɖokuibɔbɔ la míedzi be míaƒo nu so nyɔnuwo ƒe ɖokuibɔbɔ ŋu. Mawu biabiam be Alo Mawu ƒe dzodzroe nye be nyɔnuwo nebɔbɔ wo ɖokui ne wo srɔ̃wo. Gake xixe yi ke me míele egbe la, míedoe dzesi be nyɔnu sɔgbɔwo alo nyɔnu geɖewo womegaɖe wo ɖokui bɔbɔ ne wo srɔ̃wo o. Ke wo tɔ koe nye aglãdzedze. Hafi wo srɔ̃ nagblɔ be eɖe, ke wogblɔ eve, woyi etɔ̃, woyi ene, woyi atɔ̃. Ao, me nenema ye wònye ma o. Nenye be ewò nyɔnu srɔ̃wò ke nu ye wòƒo nu ye be Yeme nu ya dzi mo ko ke edze be nene be nua adzidzɔ ewɔwɔ. Ke ne esrɔ̃ be yeme dzidzim be naɖo ha kple ame yi ƒomeviwo hã, adoe dzesi ye nàna bubu esrɔ̃wò. Egbe la, nyɔnu sugbɔ wodze aglã be womega wo ɖokui bɔbɔm ne wo srɔ̃wo o, ke ne hafi wo srɔ̃ nake nu agblɔ enyatsi ɖeka ke wole ewo kple wuiɖekɛ kple evelia dzi. Ao, me nenema ye wònye ma o. Bɔbɔenyinye eye ɖena srɔ̃ eye bɔbɔnyinye Mawu be nyɔnuwo nebɔbɔ wo ɖokui ne wo srɔ̃ eye wonekɔ wo srɔ̃ abe aƒetɔ ene. Ne míeyi ɖe agbalẽ bubu me míekpɔ ge be Sara eyɔna Abraham be aƒetɔ. Aƒetɔ ye Sara yɔna Abraham. Abraham Sara bɔbɔ eɖokui ne Abraham ale gbegbe eye ta Biblia kɔ Sara kɔ na kpɔɖeŋu be ne wò nyɔnu eɖe srɔ̃ ɖa, ke edze be woakpɔ Sara be bɔbɔenyenye le wo agbe me eye woadoe dzesi be ke Sara ƒe vi eye enye. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medi be míawu enu le esia dzi ne megadidi fu o, gake medi be makɔe da ɖe susu me na be miade ŋugble so enyati siwo mise kaka va ɖo afisia. Ne edzro Mawu ko Megava va ge eye míagayi edzi ne míagakpɔ bɔbɔnyi yi ke hiã ne nyɔnu le eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe dɔwɔwɔwo me. Ke kafukafu kple akpedada dze ne Mawu be míedo to enya sia. Míakafu Mawu míaɖo eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Mawu, Nusiwokatãtɔ, meda akpe nɔ zi ale si to wo amenuveve me míewɔ esia kaka wu enu. Enyati siwo do la meganyi enyati ko abe enyati yi ke do le ayame o. Ke boŋ Fofo, ame ɖeka nekɔ nyati ɖeka le eme. Nyɔnu ɖe nekɔ enyati ɖeka le eme yi ke ana be eƒe srɔ̃ɖeƒe ƒe agbenɔnɔ atrɔ akafu wò ŋkɔ aɖo wò ŋkɔ ɖo dzi. Kafukafu ye dze na wò to Vio Yesu Kristo me. Amen.